Yen, kenapa kita jadi begini? Gue juga kagak tahu. Udah, mendingan kita tebakan aja. Kenapa Superman bisa terbang ya? Kalau bisa nyetir, namanya Supiman. Ada makanan Jepang yang kalau pesen kudu marah-marah. Apa? Teriyaki. Di Jakarta ada kue yang bisa bikin anak-anak nangis. Lo tahu nggak? Kue apa? Kue cubit. Pertanyaan apa yang kagak bisa dijawab iye? Apa? Lu lagi tidur ya? Kalau bebek jadi ayam, burung jadi ayam, kambing jadi ayam, ikan jadi ayam, ayam jadi apa? Jadi apa? Jadi banyak. Penonton, enakan nonton versi kartun atau biasa? Kasih masukan di komentar ya.